Geleceğiz. Tamam. Şimdi yatıralım. Şurada tırnağı var, bunu bastırıyoruz böyle, kendi kendine çıkıyor. Ne taraftaydı ya? Evet, PRC avizelerin tamir ve bakımı arkadaşımız başlamış bulunuyor. Evet Sayın Ustam, duygularınızı alalım. Bu tamire nasıl başladınız? Bu doğuştan gelen bir şey. Yani demek istiyorsunuz ki ben daha doğmadan önce bu işlerden az çok anlıyor muydum demek Anlıyorum, az istiyorsunuz? çok anlıyorum. Evet. Tamam. Şimdi yuvasına takalım mı? Mesela deneyelim. Daha iyi mi olur? Diğer hangisiydi? Zımparayla araları temizliyoruz. Peki usta zımparayla temizlemezsek ne olur acaba? Aradaki oksiti gideremez. O da iyi yanmasını engeller. Elektrik atlamasını ve de Nasıl atlaması? elektrik kolay akım geçmeyince oksitlenme yapar. Yani diyorsun Isınmaya sebep olur. Yani direnç görevi yapar orası. Bilmeyen insanların yapması doğru bir şey değil tabi de. Elektriği iyi bir şekilde iletmesi için. Şimdi bunları sıkıştırıyorum böyle. İyi tutsun diye. Deneyelim. Nasıl tutuyor? Gevşek olursa elektrik atlama yapar. Ark yapar. Ark dediğimiz şey vardır. Bu da istemediğimiz bir şeydir.
Diğerinde böyle zımparalıyoruz arasına. Az daha açılmış burada. Biraz yakınlaştırırsan görürsün. VD40'la aralarına. Peki ustacığım, bu ilacın ne faydası var? İletimi mi sağlıyor yoksa nasıl yapıyor? İletkenliği daha da rahat bir şekilde olmasını sağlar. Daha iyi iletiyor yani. Tamam. Şu oldu herhalde. Bunu yapmışsın galiba. Artık teste geçebiliriz. Evet. Şimdi bunlar arasındaki boşlukları almak için şöyle bir şey yapabilirsiniz. Hafiften yamultuyoruz. Böyle. Biri sağlı, biri sollu. Yani imgesine değmesini, sıkışmasını sağlıyoruz. Daha doğrusu sökmemize gerek kalmayacak. Biraz kırıldı ama umarım çalışır. Usta, sen yaptın da çalışmaz mı ya? Oo, süper oldu ya. Bak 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 Artık bak. oynatıyoruz, hiçbirisi Oo. bir kesilme olmuyor. Evet. Eline sağlık usta, çok iyi oldu ya. Boncuk gel. Bak. Oo, kalite kontrolü de yapabiliriz. Boncuk bakıyor, kontrol ediyor.